Hey guys, appíng kumrígsudung, hokoloke namaskar, Mixer Denom channel sopé. So guys, ngokké méponam agom konai, médírnam agom konai, lubis pé médung. Dhemaji Botuwa dolung boro Noro pelok, Noro píném patíka. Odongo gíla video tola létungai, tonan mobile dé, haima pil dungai, régam lopé video modem bilang kumap dungai. Émkunam supak moin dungkubo, odokké supak mépodungkubo, édé mobile aimarung médír dungai. Édé Dhemaji Botuwa dolu tokké Noro pelok Noro pín patínam. Édíkko video tonam dungai. No séko séko ríksutungai, Oris Noro singer, odokké Doctor Mohan Noro, bísin singer, odokké nolu kinnu eko majole odokké Horup Noro. Si ríksukai video kéré no. So guys, nolu kabom lagi ranga silokol ko ako ako bibom lagi. Hi guys, nolu sé Majuli odokké Horup Noro. Sé ngolukké igo makbo. Hi guys, nolu sé Majuli odokké Horup Noro. Sé ngolukké igo makbo. Odokké sé ami sé TikTok do famous né. Sé kíni rupsu lo bung rupsuna, real pé silo bung rupsuna, ngolu rupsuna. Odokké igo makbo tadi silo no iye nolu gute bíro bírmang i. Bai yayo tato guru manno kapé ma suran. Agot kemba kapa tu kuma. Odokké nok porinam okko? Fourth sem, third sem. To video bitil dulu. Mising rang mai ko video kali tu lura. Somnukum. Mixer Derang ke. Aro supak bulum Noro opé léga bísin bí nitom ko kon mimlo Doctor Mohan sir bí sédung singer sin aro doctor sin. Somkunama silo ké sé noluk Noro opé so ato ko bikoy ko ruku toka sin. Noro opé, oinu dém numa, odhibeshon so, third general conference. Gotai Noro, Dhemaji district, 16 and 17, 2022. Ngolu exam pé ilennam léga, welcome song ako. Annam dé ngolu aro composition ngolu Noro Artist Association appíng milina aro moka. Acha, édé gan dé majo ko sir no mokan dé majo ko. Édé welcome song dé sé, ngolu song gíla amnan motara dé. Édé majo mokan. Supak sé sir mé corona gan dé, sir no ajo mokan gitu. Mopísida sutu, anui corona virus. Tani, nomai bermanam, asin soya sila. Kerado kansu lamadu. Ngo aipé mépodung. Noro opé tanié soktidik gílenye émna ngolu akom to ajuk, যিহেতু ngolu welcome song no ekdom অকণমান অনুমান এটা পাইছিলোঁ। Tani Arunachal tokke গোটেই আছাম, শদিয়া, বৰদুমী আকৌ আৰু যথেষ্টখিনি প্ৰভাৱ পৰিছে, তেওঁলোকে ইমিউনিটি এটা পায়। আৰু তেওঁলোকে যিটো আগে তাৰ ঘোষণা কৰি আগবাঢ়িলোঁ, doyingém ainé agér gernam léga ngolu, appíng lopé ngo sé Mixer Denuram émnam YouTube channel sém subscribe gela, video kudém like like gela, comment ko bigela, odokké share bila na appun. Odokké sir ké si channel akon, sir ké channel amin okko? Mohan Audio Visual. Mohan Audio Visual. Preservation ৰ কাৰণে আৰু Sir ké ngo, jehetu channel lokké ngo description ko biya, appun gana sir ké channel ém kabilang, like, comment, share bibilang, sir ké, Mohan sir ké channel, hey. Ngo first time kai ludung, ngo channel subscribe, ngo agote lukumang de, ngo mane asa asa kima. Odokké sir ké channel appun ayalang, sémmu kaya musuma mu sékun ain appun akon asa ko appun aya musu lagi. Émdom so sir bí ngo silo lupo tausunam dé sokong aboro aru kasum bulu noro ope so édíkko kangkinam tani duidíng ngo léngkan bém sestang nolu katil dulu. Silok sir mé ríksunam sokong aboi. Odokké bye bye. Mising réngam írroi, Mising réngam írroi. Aru noro ope kuriar. Bye bye.